מיטוואך בהעלותך תשפ ד, ברוכים הבאים בשם השם איגן שיטת גרויס קום קיין פנים זענען די גאנצע חשובע עולם, היינט האבן מיר די זכי' צו האבן מיט אונז הרב הגאון רבי בנימין ברייער שליטא, דומץ זכרון יהודה ווין, רעדן וועגן די וויכטיגע נושא וואס אידן טוען הונדערטער מאל א טאג, עניית אמן בהלכה, די הייליגע ענין פון זאגן אמן אויף אלע ברכות און אלע קדשים וואס מען לעבט מיט דעם, כלב מלך נאמן, ווינער דיין שליטא. דער חשוב'ער מנהל האט אונז געזאגט הונדערטער מאל אז אונז האבן די זכי' צו זאגן אמן אלע טאג, דארף מען וויסן די חשיבות וואס אונז טוה מיר, ס'איז דא א ענין מ'זאל זאגן ניינציג מאל אמן, צדיק, שוין שמועסן פארוואס די ענין. גמרא זאגט מסכת שבת קי"ט, אמר ריש לקיש, כל העונה אמן בכל כוחו, רש"י זאגט בכל כוחו מיינט בכל כוונתו מיט די גאנצע כוונה, פותחין לו שער גן עדן, מאכט מען אים אויף די שער גן עדן, שנאמר, שטייט אין פסוק אין ישעיה. פתחו שערים ויבא גוי צדיק שומר אמונים אל תקרי שומר אמונים אלא שאומרים אמן, אידן זאגן אמן, אין די זכות פון ענטפערן אמן זעמיר אונז זוכה, פתחו שערים מען מאכט אויף די טויערן, אל תקרי שומרי אמונים אלא שאומרים אמן, פרעגט די גמרא וואס איז די אמן, וואס איז די לשון אמן, א' מ' נ'. סאו האט מען געליינט די פרשה האט מען געזאגט ואמרה האשה אמן אמן, האט מען געהאט אין די פרשה עבר עלינו לטובה, אמן איז די לשון פון א שבועה, אבער וואס איז די לשון פון אמן וואס אונז זאגן מיר ביי א ברכה, אמר רבי חנינא קל מלך נאמן, די ווארט אמן איז צוזאמגעשטעלט פון דריי ווערטער ס'איז נוטריקון, א' איז קל מלך נאמן. רש"י זאגט וואס איז פשט קל מלך נאמן, וואסערע שייכות האט קל מלך נאמן מיט אמן, זאגט רש"י כך מעיד על בוראו שהוא קל מלך נאמן, יעדע מאל א איד זאגט אמן זאגט ער עדות אויף די רבונו של עולם אז די אייבערשטער איז א קל מלך נאמן, הערט רבותי, יעדע מאל אונז זאג מיר אמן. מען האט פריער געזאגט הונדערטער מאל, באלד וועט מען זען ס'איז דא א ענין צו זאגן אלע טאג ניינציג מאל, אבער ניינציג מאל שרייען מיר אונז ארויס פארן רבונו של עולם, זעמער מעיד על בוראו שהוא קל מלך נאמן, דאס איז די ווארט אמן. תוס' לייגט צו, יעצט גייען מיר נוצן אונזער קאפ, די אייבערשטער האט אונז געגעבן א מתנה, די אייבערשטער האט אונז געגעבן א לעכטיגע מתנה ביז 120 זאלן מיר אלע האבן, ברוך השם די קאפ זאל זיין ביי אונז, זאל מען קענען טראכטן מיט די קאפ. שורח לן חיים בטיבותא, די אייבערשטער האט אונז געגעבן גוטע אריכות ימים, זיסע אריכות ימים מיט די אלע רמ"ח איברים שס"ה גידים מיט עיקר די מחשבה. האמער א נייע מחשבה וואס אונז דארף מיר טראכטן יעדע מאל מען זאגט אמן, קל מלך נאמן, א' איז קל, מ' איז מלך, נ' איז נאמן. און תוס' זאגט צריך להרהר בו בשעה שאומרים אמן, בשעת אונז זאגן מיר אמן דארף מען טראכטן קל מלך נאמן. און אזא געוואלדיגע שכר, מען מאכט אויף די טירן, יא, אונז גיימער היינט אין פלעצער, מען דארף באזן פאר מען מאכט אויף די טיר, דארף ס'דא מקוואות, מען דארף געבן אזא קארטל פאר מען מאכט אויף די טיר, אין עולם הבא איז אויך דא א טיר, ס'איז דא א חרב המספחת, ס'איז דא אזא טורנסטייל, ס'איז דא אזא טיר, ס'דארף זיך עפענען, מען דארף שרייבן א ווייזן א קארטל, דארף האבן מצוה מעשים טובים, ס'איז דא א קארטל וואס עפענט אלע טירן. וועלכע איז די קארטל וואס עפענט אלע טירן? פתחו שערים ויבא גוי צדיק שומרי אמונים שאומרים אמן, אז מען זאגט אמן עפענען זיך אויף אלע טירן. זאגט די הייליגע מהרש"א, וואס הייסט ס'דא אסאך טירן אין גן עדן? ס'איז דא איין שער גן עדן, וואס איז פשט אז ס'איז דא אסאך טירן? זאגט די הייליגע מהרש"א, כי הגן עדן יש לו הרבה שערים, מחיצה לפנים מחיצה, ס'איז נישט דא איין טיר, ס'איז דא אסאך טירן איינס נאכן אנדערן. און יעדע צדיק האט זיין טיר זיין חופה איז יעדע טיר, וועגן דעם שטייט נישט כל העונה אמן בכל כוחו פותחין לו שער גן עדן שערי גן עדן, אלע טויערן עפענען זיך אויף א איד וואס ענטפערט אמן, פארוואס? ווי רש"י זאגט מעיד על בוראו. שהוא קל מלך נאמן, בשעת א איד זאגט אמן איז ער מעיד אויפן רבונו של עולם די אייבערשטער איז א קל מלך נאמן. די רמ"א ברענגט אין סימן קכ"ד, א קליין קינד, א קליין קינד א יונגל פון צוויי דריי יאר אלט, די ערשטע מאל ער ענטפערט אמן איז ער שוין א קאנדידאט אויף עולם הבא. זאגט די רמ"א אין סימן קכ"ד סעיף ז', וילמד בניו הקטנים, מען דארף אויסלערנען די קליינע קינדער, שיענו אמן, כי מיד, גלייך, שהתינוק עונה אמן יש לו חלק לעולם הבא. א קינד פון צוויי דריי יאר אלט, ער האט איינמאל אין זיין לעבן געזאגט אמן, איז ער א קאנדידאט אויף עולם הבא, שהתינוק עונה אמן יש לו חלק לעולם הבא. אינטערעסאנטע זאך, די מהרש"א זאגט וואס פשט קל מלך נאמן, אונז ווייסן מיר האלט מיר יעצט פון היינט פופצן וואכן גייט זיין זכור ברית, עס גייט זיין ראש השנה הבא עלינו לטובה, אונז ווייס מיר אין עשרת ימי תשובה זאגן מיר אונז המלך הקדוש, א גאנץ יאר זאגן מיר הקל הקדוש, א גאנץ יאר זאגן מלך אוהב צדקה ומשפט. און ס'קומט צו עשרת ימי תשובה זאגט מען המלך המשפט, דעמאלטס איז די אייבערשטער מלכותו מלכותו בכל משלה, זאגט די הייליגע מהרש"א דאס איז פשט וואס אונז זאגן מיר א גאנץ יאר זאגן מיר אמן קל מלך נאמן סיי די הנהגה פונעם אייבערשטן קל א גאנץ יאר, סיי מלך עשרת ימי תשובה המלך הקדוש נאמן, די אייבערשטער איז נאמן אין ביידע הנהגות, סיי די הנהגות אין 345 טעג א יאר וואס די אייבערשטער איז בחינת קל הקדוש, די אייבערשטער ווייזט מלכותו אבער ס'איז א בחינה פון חסד, חסד קל כל היום, סיי מלך ווען די אייבערשטער ווייזט זיך אלס א מלך הקדוש אין עשרת ימי תשובה איז די אייבערשטער איז המלך המשפט, ביידע אופני הנהגה השם איז נאמן מיט א נאמנות, קומט אויס א גאנצע יאר זאגט די מהרש"א דערמאן מיר אונז ביי אמן קל מלך נאמן די הנהגה פון קל הקל הקדוש, סיי מלך המלך הקדוש נאמן אלעס מיט א נאמנות, די אייבערשטער איז א קל מלך נאמן אונז זעמער מעיד על בוראו שהוא קל מלך נאמן אזוי זאגט די הייליגע רש"י אז ס'איז אזא הייליגע זאך גייען מיר שמועסן אביסל און זאגן מיר עס יעדן טאג יעדע איד וואס זיצט דא את אשר ישנו פה את אשר איננו פה דערמאנט יעדן טאג די אמן וואס דארף מען זאגן ווי אזוי מען דארף עס זאגן און וויאזוי מען קען קאליע מאכן די אמן, אונז גיימער זען אונז זעמער ארויסגיין פון די שיעור בעזר השם מיטן אייבערשטענס הילף, די אייבערשטער העלפן זאל מען ארויסגיין מיט א תועלת וויאזוי מען דארף ענטפערן אמן און וואס די געוואלדיגע אויפטו פון ענטפערן אמן אויף יעדע ברכה. יעצט ווייסט מען אז ס'דא נאך א ענין וואס אונז זאגן מיר ביי יעדע ברכה ברוך הוא וברוך שמו, דאס איז נישט מדינא דגמרא, די טור ברענגט עס אראפ, דער מחבר אין שולחן ערוך סימן קכ"ד זאגט אז כל ברכה שאדם שומע בכל מקום אומר ברוך הוא וברוך שמו, ס'איז דא א ענין מען זאל זאגן ביי השם זאל מען זאגן ברוך הוא וברוך שמו, און די לשון הטור איז זייער שיין, ער זאגט וויבאלד מען דערמאנט דעם אייבערשטנ'ס נאמען כי שם השם הווי גודל אלוקינו, אם כשמזכירין צדיק, אפילו ווען מען דערמאנט א צדיק, בשר ודם דארף מען מאכן א ענין פון א ברכה זכר צדיק לברכה, מען זאגט נאר א צדיק, א נאמען פון א צדיק, דארף מען אים געבן א ברכה, צדיקו של עולם, דעם אייבערשטן אליינס איז דער צדיקו של עולם על אחת כמה וכמה, וועגן דעם איז די ענין אז אונז זאגן מיר ברוך הוא וברוך שמו ביי יעדע ברכה. אין דעם דארף מען וויסן, אבער מען טאר נישט מפסיק זיין ביי א ברכה וואס מען איז יוצא, איינער וואס הערט קידוש, ער איז יוצא קידוש, אבער אונז האבן מיר פריער געשמועסט אז אין פופצן וואכן איז ראש השנה, גייען מיר אלע הערן דעם לשמוע קול שופר אין בית מדרש, טאר מען נישט זאגן. ברוך הוא וברוך שמו, א ברכה וואס מען איז יוצא זאגט מען נישט ברוך הוא וברוך שמו, א ברכה וואס מען הערט פון די שליח ציבור, ברכת השחר, און חזרת הש"ץ, אויף דעם זאגט מען ברוך הוא וברוך שמו, אבער א ברכה וואס מען איז אליינס יוצא, תקיעת שופר, מקרא מגילה, אדער שבת, די בני בית וואס הערן קידוש, טאר מען נישט זאגן קיין ברוך הוא וברוך שמו. ס'דא א תשובה. באקאנטע תשובה מהר"ם שיק אין סימן נ"א, אז ס'איז געווען מקומות מ'האט יא געענטפערט ברוך הוא וברוך שמו, צי מ'איז יוצא די ברכה אדער נישט, ער זאגט בבית מדרשו של מרן הגאון החתם סופר, אזוי ברענגט די מהר"ם שיק ביי זיין רבי די הייליגע חתם סופר, האט ער געהערט אז ביי ברכת לשמוע קול שופר פלעגט די עולם זאגן ברוך הוא וברוך שמו. און די חתם סופר האט קיינמאל נישט מוחה געווען, קיינמאל נישט געזאגט אז מען זאל נישט. און ער גייט אריין באריכות און ער זאגט בדיעבד איז מען יוצא, ממילא וועט אויסקומען טאמער איינער בטעות האט געזאגט לשמוע קול שופר האט ער געזאגט ברוך הוא וברוך שמו, אדער ביי מקרא מגילה אדער בני בית האט בטעות געזאגט ברוך הוא וברוך שמו ביי קידוש, הגם זענען יוצא מיט די ברכה, ס'נישט סתם א ברכה אזוי ווי ברכת השחר וואס די שליח ציבור זאגט. וואס מען נישט יוצא יעדע איינער אליינס זאגט ברכת השחר, איז בדיעבד אז די הייליגע חתם סופר האט נישט מוחה געווען איז מדשתיק שמע מינה ניחא להו, לכתחילה זאל מען נישט אזוי, לכתחילה זאל מען נישט זאגן ברוך הוא וברוך שמו, אבער על כל פנים בדיעבד איז מען זיכער יוצא. ס'איז נאך א וויכטיגע זאך וואס מען דארף געדענקען ביי אמן, אמן וואס מען זאגט אסאך מאל, ס'מאכט זיך אמאל א משפחה, אפאר נוצן די זעלבע לחם משנה, מען מאכט א מוציא. אדער ס'קען זיך מאכן זייער אפט קען זיך עס מאכן ביי הבדלה, די בעל הבית מאכט הבדלה, די משפחה יעדע איינער מאכט פאר זיך בורא מיני בשמים, צו די בעל הבדלה דער וואס מאכט הבדלה מעג ענטפערן אמן אויף די בורא מיני בשמים פון די בני הבית, ער הערט ווי יעדע איינער מאכט בורא מיני בשמים צו מעג ער ענטפערן, ער טאר נישט ענטפערן. ער טאר נישט ענטפערן, דער בעל, דער וואס מאכט הבדלה און ער האט שוין געזאגט בורא פרי הגפן, טאר ער נישט ענטפערן קיין אמן אויף די אלע בורא מאורי האש וואס די משפחה מאכט, אדער בורא מיני בשמים. זעלבע זאך אויך טאמער צוויי מענטשן מאכן לחם משנה אויף די זעלבע חלה, און איינער האט די ערשטע געמאכט, ראובן האט געמאכט א מוציא, און שפעטער שמעון נעמט די צוויי חלה און ער מאכט א מוציא, טאר ראובן נישט ענטפערן אמן אויף די ברכה פון שמעון. טאמער האט יא געענטפערט, איז דא אסאך וואס האלטן מען דארף איבערמאכן די מוציא. ס'איז א ספק ברכות, די פנים מאירות האלטן מען דארף איבערמאכן די ברכה, איז ממילא מהיות טוב זאל מען נישט, זאל מען אכטונג געבן מען זאל נישט זאגן קיין אמן טאמער איינער מאכט הבדלה און הערט די משפחה מאכט בורא מאורי האש און בורא מיני בשמים, זאל מען נישט ענטפערן קיין אמן אויף זייער ברכה, טאמער יא איז א גאנצע שאלה צו ער דארף איבערמאכן די בורא פרי הגפן. לאזט זיך אריין אין שטארקע ספיקות, משנה ברורה למעשה פסק'נט אז ברכות להקל מען קען מיקל זיין אבער לכתחילה דארף מען אכטונג געבן מען זאל נישט. און די זעלבע איז נוגע יעדע יום טוב, די נשים צדקניות האבן א מנהג אזוי ווי די הייליגע יעבץ ברענגט, אם אינם נביאים בני נביאים זיי זאגן די שהחיינו ביי הדלקת הנרות, ס'האט נישט קיין מקור, אבער די יעבץ ברענגט שוין די קשיא און ער זאגט אינם נביאים בני נביאים הם. אז די מנהג איז אז נשים צדקניות מאכן די שהחיינו ביי הדלקת הנרות, שפעטער ביי קידוש די מאן מאכט שהחיינו, טארן זיי נישט ענטפערן קיין אמן, און זאלן נישט ענטפערן קיין אמן. טאמער זיי האבן יא געענטפערט אמן בדיעבד האבן זיי יוצא געווען קידוש, אבער לכתחילה זאלן זיי נישט ענטפערן. דאס איז די דריי וואס אונז האבן געענטפערט מען זאל נישט ענטפערן קיין אמן, יעצט וועלן מיר אריינגיין ווען מען דארף יא ענטפערן אמן. ויענו אמן אחר כל ברכה, מען דארף ענטפערן אמן זאגט דער מחבר ביי יעדע ברכה, סיי מען האט שוין יוצא געווען סיי נישט, וואס דארף מען אינזין האבן, אונז האבן שוין געהאט איין כוונה וואס מען דארף אינזין האבן ביי אמן, האבן מיר געהאט תוספות אין מסכת שבת, קל מלך נאמן, די ווארט אמן איז דריי ווערטער, קל מלך נאמן, באלד וועט מען זען אז מען דארף אזוי לאנג זאגן אמן, מען דארף נישט ציען יותר מדאי נישט. ולא יקצר, מען דארף אזוי לאנג זאגן די ווארט אמן, ווילאנג עס נעמט צו זאגן די דריי תיבות קל מלך נאמן, ס'איז גאנץ לאנג, דריי ווערטער אמן, אזוי לאנג ווילאנג ס'נעמט צו זאגן קל מלך נאמן, נישט לענגער און נישט קערצער. ויענו אמן אחר כל ברכה. זאגט דער מחבר, מען דארף ענטפערן אמן על כל ברכה בין עושים שיצאו ידי תפילה בין עושים שלא יצאו, סיי די וואס האבן שוין יוצא געווען די בכוונה שיכוון בלבו אמת היא, יעדע מאל מען הערט ברוך אתה ה' מגן אברהם דארף מען זאגן אה! ס'אמת, די אייבערשטער באשיצט כלל ישראל די זרע אברהם, אמת היא הברכה שבירך המברך ואני מאמין בזה, האמיר שוין א כוונה פון תוס' אז. אמן מיינט קל מלך נאמן, און נישט סתם קל מלך נאמן, מ'דארף גלייבן אין וואס דער איד האט געמאכט א ברכה, דער מברך האט געמאכט א ברכה, ברוך אתה ה' מגן אברהם, איך גלייב אז ס'איז אמת. שפעטער ביי ברוך אתה ה' מחיה המתים דארף ער שוין אינזין האבן צוויי זאכן, הערט יעדע איד, מ'גייט דא באלד דאווענען מנחה דא, אלע אידן גייען דאווענען היינט מנחה, זאלן זיי געדענקען ביי מחיה המתים מ'זאגט אמן, דארף מען אינזין האבן צוויי מחשבות, זאגט די ביאור הלכה, דהיינו אמת שהוא מחיה מתים, ויהי רצון שיתקיים במהרה. דארף מען צוויי זאכן יעדע מאל הערט א איד זאגט אמן ביי מחיה מתים דארף ער צוויי מחשבות, רבונו של עולם איך גלייב ס'אמת, איינע פון די עיקרי אמונה וואס א איד דארף גלייבן, שתהי' תחיית המתים בהשתעלה רצון דארף ער אינזין האבן אמן, איך גלייב אז ס'דא א תחיית המתים אז ס'גייט זיין תחיית המתים, און א בקשה איך בעט די רבונו של עולם שיתקיים במהרה. השם גייט נוצן די קאפ, וואס גייען מיר נוצן? די אייבערשטער האט אונז געגעבן אזא מתנה מחשבה, יעצט קען מען טראכטן אביסל, מען טראכט אביסל מער, די חזרת הש"ץ וועט אויסזען אנדערש, ביי יעדע ברכה ווען מען טראכט אויף וואס מען זאגט אמן, איינס קל מלך נאמן, און צווייטנס, איך דאנק דיך רבונו של עולם אז דו ביסט א הייליגער באשעפער, איך דאנק דיר באשעפער חונן הדעת, און איך בעט דיך באשעפער די אייבערשטער זאל אונז חונן דעת זיין. יעצט וועל מיר פארלערנען א שטיקל גמרא מסכת ברכות דף מ"ז, זייער א שארפע גמרא, גאר א שארפע גמרא, זאל מיר עס לערנען צוזאמען, זכות פון די ציבור צוזאמען, זיך מקבל זיין במחשבה, זיך צו פירן ווי ס'דארף צו זיין. איז קודם די גמרא ברענגט אונז אז רבה בר בר חנה האט געלערנט מיט זיין זון הלכות פון בציעת הפת, האט ער אים געזאגט אז דו דארפסט ווען דו ביסט בוצע דארפסטו ווארטן ווילאנג יעדער ענטפערט אמן, בשעת אונז מאכן מיר לחם משנה שבת המוציא לחם מן הארץ, דארף טאר מען נישט אנהייבן צו שניידן ווילאנג די עולם האט נישט געענטפערט אמן. רב חסדא זאגט נישט יעדער איינער, טאמער איינער ציט צו לאנג דארף מען שיהא רוב העונים. פארוואס? ווייל די ברכה האט זיך נאכנישט געענדיגט. אונז גיימיר געוואר ווערן זייער אינטערעסאנטע זאך, א ברכה ענדיגט זיך נישט ביי המוציא לחם מן הארץ. טאמער ס'איז דא שומעים וואס הערן, ענדיגט זיך די ברכה ערשט ביי אמן. ווייל קומט אויס די בוצע טאר נישט אויפשניידן די חלה ווילאנג ער הערט נישט אמן פון די ציבור, דעמאלטס ענדיגט זיך די ברכה. סאו אונז מיין מיר המוציא לחם מן הארץ האט צען ווערטער, ברוך אתה ה' אלקינו מלך העולם המוציא לחם מן הארץ, א טעות, ס'האט 11 ווערטער, ס'איז דא נאך א ווארט אמן, אמן איז א חלק פון די ברכה. מאי נפקא מינה, איינס מ'טאר נישט בוצע זיין, א צווייטע נפקא מינה, אז דער וואס מאכט המוציא דארף אויך אינזין האבן די אמן, אזוי פסק'נט די רמ"א, והמברך יכוון. דער מברך דארף אינזין האבן בשעת די עולם זאגט אמן דארף ער אויך הערן דעם אמן, ער דארף אויך אינזין האבן דעם אמן, ס'נישט גענוג ער האט אינזין ברוך אתה ה' אלקינו מלך העולם המוציא, באשעפער ברענגט ארויס לחם מן הארץ, ניין, ער דארף אינזין האבן די אמן אויך קל מלך נאמן, ער דארף אויך אינזין האבן די מחשבה, איי איך האב דאך געמאכט די ברכה וואס דארף איך אינזין האבן די אמן, ווייל אמן איז א חלק פון די ברכה און אזוי פסק'נט. די הייליגע רמ"א אין סימן קס"ז אז המברך יכוון לאמן שאומרים, האמער דא איין חידוש אז ער קען נישט אויפשניידן די חלה ווילאנג זיי האבן נישט געענטפערט אמן, ווילאנג מ'האט נישט געענדיגט אמן. די צווייטע זאך איז אז דער וואס האט געמאכט די ברכה אליינס ער דארף אויך אינזין האבן די אמן, ס'נישט גענוג אז ער האט אינזין די המוציא לחם מן הארץ, ער דארף אינזין האבן די אמן, אזוי זאגט די רמ"א אין סימן קס"ז. און די דריטע הלכה איז, איז גאר א אינטערעסאנטע הלכה גייען מיר שפעטער האבן, אז וואס איז אז איינער האט נישט געהערט די ברכה אדער געהאלטן אינמיטן שמונה עשרה, ער האלט ביי יהי לרצון אמרי פי והגיון לבי לפניך השם צורי וגואלי, און די בעל תפילה זאגט המברך את עמו ישראל בשלום פונקט ווען ער זאגט יהי לרצון, ער קען נאכנישט ענטפערן אמן, אבער די עולם האט געענטפערט אמן, קען ער ענטפערן אמן אפילו נאך דעם וואס ער האט שוין געענדיגט המברך את עמו ישראל בשלום, אונז וועלן באלד זען ס'איז דא א זאך ווי א אמן יתומה, מ'טאר נישט ענטפערן צו שפעט, מער ווי תוך כדי דיבור טאר מען נישט, אבער טאמער ס'איז בתוך כדי דיבור פון די ציבור, וואס די ציבור האט געענטפערט אמן, קען ער נאך אלץ זאגן אמן. קומט אויס איינער קומט אריין אין בית מדרש און מ'זאגט ברוך אתה ה', פונקט די בעל תפילה האט געזאגט שומר עמו ישראל לעד און די גאנצע ציבור זאגט אמן, ער קומט אריין בשעת די ציבור ענדיגט אמן, קען ער אויך זאגן אמן, איי! איי לכאורה ער האט דאך נישט געהערט די ברכה שוין מער ווי תוך כדי דיבור פון די ברכה אבער ס'איז נאכנישט דורכגעגאנגען קיין תוך כדי דיבור פון די אמן, אמן איז א חלק פון די ברכה, ווילאנג מ'האט נישט געענדיגט אמן האט מען נאכנישט געענדיגט די ברכה. חידוש נפלא האמיר דא דריי הלכות. דארף וויסן וועלכע ברכה, יא דאס וועלן מיר באלד זען, זייער גוט געזאגט, דארף וויסן וועלכע ברכה מ'האט געזאגט. דאס דארף ער וויסן, אבער ער מעג ענטפערן אמן אפילו ס'איז דורכגעגאנגען תוך כדי דיבור, די תוך כדי דיבור הייבט זיך אן נאכדעם וואס די ציבור האט געענדיגט אמן, ווייל אמן איז א חלק פון די ברכה, פלא ופלא האבן מיר דא דריי הלכות אז אמן איז א חלק פון די ברכה, איינס, אונז האבן מיר געשמועסט, שטייט אין. סימן קס"ז, די בוצע קען נישט בוצע זיין ווילאנג מען ענדיגט נישט אמן. די צווייטע זאך איז די רמ"א וואס ער זאגט אין סימן קס"ז ביים ברוך יכוון, ער דארף אינזין האבן לאמן שומרים, און די דריטע זאך איז אז די תוך כדי דיבור הייבט זיך אן ווען די ציבור ענדיגט זאגן אמן, דאס איז א חלק פון די ברכה, קומט אויס איינער וואס האט נישט געקענט ענטפערן אמן גלייך נאך די ברכה, אבער ער קען ענטפערן אמן גלייך נאך די אמן פון די ציבור, הייסט עס נאך בתוך כדי דיבור פון די ברכה, חידוש נפלא, ס'איז א מחבר מפורשת. סאו על כל פנים זעהן מיר פון דעם אז אמן איז נישט א באזונדערע זאך, אמן איז א חלק פון די ברכה, דער וואס האט געמאכט די ברכה דארף אויך אינזין האבן יכוון, זאל אויך מכוון זיין לאמן שאומרים. גייען מיר אונז יעצט פארלערנען א גמרא, גאר א שארפע גמרא. תנו רבנן, אין עונין לו אמן חטופה, מ'דארף זייער אכטונג געבן נישט זאגן אמן חטופה, מען דארף זאגן די אלף פון אמן, ס'דא מענטשן אסאך מאל הייבן מען הערט נאר די מ' נ', מען הערט נישט דעם אלף. מיין, מען זאגט נישט, מען דארף ארויסזאגן געהעריג אמן, זאל הערן דעם אלף, טאמער מען הערט נישט דעם אלף איז אמן חטופה, לא אמן קטופה, מען דארף הערן די נון, טאמער מען זאגט נאר אמן, מען הערט נישט די נון, איז עס אמן קטופה, ולא אמן יתומה, אמן יתומה האט אסאך פשטים, איין פשט האט מען פריער דא געהערט, מען דארף וויסן אויף וועלכע ברכה, טאמער איינער זאגט דאווענט זאגט ברכת השחר זייער שטיל, איינער ביים עמוד זאגט זייער שטיל די ברכות מען הערט נישט, ער הערט נאר ווי די ציבור ענטפערט אמן, אבער ער הערט נישט אויף וועלכע ברכה ער ענטפערט אמן, ער ווייסט נישט אויף וועלכע ברכה, ער מוז נישט הערן די ברכה, טאמער ער ווייסט אויף וועלכע ברכה מען ענטפערט, די גמרא ברענגט אין אלכסנדריא של מצרים איז דארט געווען שישים ריבוא וואס מען האט געדאווענט דארט, א ריזיגע ציבור, וויאזוי האט מען געקענט הערן, מען האט אויפגעהויבן, וויאזוי האט מען דאך נישט געהערט די ברכה, אבער טאמער מען ווייסט וועלכע ברכה מוז מען עס נישט הערן. איז גענוג, איז ממילא אבער מען מוז וויסן אויף טאמער מען ווייסט נישט אויף וועלכע ברכה מען ענטפערט, הייסט עס אמן יתומה. נאך א זאך פון אמן יתומה, ענטפערט צו שפעט. אמן יתומה מיינט טאמער ס'איז דורכגעגאנגען מער ווי תוך כדי דיבור, שלום עליך רבי, דריי ווערטער, ס'איז דורכגעגאנגען צו שפעט. אמן יתומה מיינט אויך צו פרי. אונז גיימער באלד רעדן דערפון, ס'איז זייער א פארווייטאגליכע זאך, יעדע בית מדרש. מ'וועט גוט צוהערן זייער אסאך מענטשן, איך דאווען יעדן טאג אין א בית מדרש, ס'טוט מיר וויי יעדן טאג, איך האב פרובירט, איך ארבעט אסאך מיט עלטערע מענטשן, זייער שווער צו טשעינדזשן זייער מהלך החיים, זיי הערן נאר די ווארט חנה המרבה זיי הייבן שוין אן אמן, זיי זיי ווייסן נישט פון קיין מעשות, חנה המרבה זיי הערן די ווארט המרבה זיי האבן נאכנישט געהערט לסלוח זיי זענען שוין אמן. און אפילו ווען מ'האלט אינמיטן לסלוח אויך נישט, מאכט זיך ראש חודש אסאך מאל די בעל תפילה ציט אויס המברך את עמו ישראל בשלום, און די מנהג איז מ'ציט אויס דעם בשלום אזוי שיין, מ'טאר נישט ענטפערן ווילאנג ער ענדיגט נישט די ענדע מ' פון בשלום, מ'טאר נישט, ס'איז א אמן יתומה, מיר זאגן א לשון הגמרא, א פחד פון א גמרא, מ'טאר נישט אנהייבן אמן ווילאנג ווילאנג ער האט נישט געענדיגט די גאנצע ווארט בשלום, ביי יעדע ברכה דארף מען ווארטן ווילאנג מ'האט געענדיגט די גאנצע די גאנצע די גאנצע ווארט. די גאנצע לעצטע ווארט, חנה המרבה לסלוח, מ'טאר נישט ענטפערן קיין אמן. מ'הערט אסאך מאל, אסאך מאל דא שליח ציבור ציט זייער לאנג אויס די לעצטע פאר ווערטער, ס'קען זיך זיין ס'דא יעדע איינער האט א אנדערע טבע יעדע שליח ציבור, דארף מען זיך צוגעוויינען צו יעדע שליח ציבור וויאזוי צו ענטפערן אמן. זאגט די גמרא גאר שארף, בן עזאי אומר, כל העונה אמן יתומה יהיו בניו יתומים לא עלינו. חטופה יתחטפו ימיו, קטופה יתקטפו ימיו, כל המאריך באמן, טאמער איינער איז מאריך באמן מאריכין לו ימיו ושנותיו, איז מען מאריך ימיו ושנותיו. שטייט אין שולחן ערוך אז צו לאנג טאר מען אויך נישט, די לשון הגמרא איז כל העונה אמן יותר מדאי אינו אלא טועה, איינער וואס ענטפערט צו לאנג איז אויך א טועה, האב איך געזען. די הייליגע מהרש"א זאגט, די גמרא זאגט דאך אז ס'איז א סגולה אז מ'איז מאריך באמן איז מסוגל אויף מאריכין לו ימיו ושנותיו, פארוואס זאל מען נישט מאריך זיין יותר מדאי, פארקערט וועט מען לעבן גאר לאנג. זאגט די מהרש"א ס'איז נישט אייביג אזא מעלה מ'לעבט צו לאנג, לפי דאריכות ימים ושנים יותר מדאי נמי אינם טובים. ס'איז אויך נישט אייביג גוט מיט צו לאנג. איז על כל פנים א אינטערעסאנטע מהרש"א, איז וועגן דעם איז טאקע א שכר. איז מאריכין לו ימים ושנים, אבער כל העונה אמן יותר מדאי אינו אלא טועה, ס'איז אינטערעסאנט אין חתם סופר, ס'איז א תשובה אין חתם סופר, סימן שמ"ו, איז דא א לאנג זייער אינטערעסאנטע תשובה חתם סופר, זייער אינטערעסאנט, חתם סופר באקאנט איז געווען א גברא קפדנא אין ענין פון לשון, זיין שווער דער הייליגער רבי עקיבא אייגער האט אים געשיקט א שאלה אין הלכות אבילות, האט אים געשיקט א שאלה אין הלכות אבילות. און דער חתם סופר שרייבט צו זיין שווער צום הייליגן רבי עקיבא אייגער, שרייבט ער זייער שארפע לשון, שרייבט קודם דריי פיר שורות שרייבט ער. כבוד פון זיין שווער, נר ישראל עמוד ימיני פטיש חזק, גאון ישראל לקדוש גאר שטארק, אבער ער געבט א פסק פאר זיין שווער, די שווער ווייסט נישט איך בין א גברא קפדנא, פארוואס האט מיך די שווער געשיקט א שאלה אין הלכות אבילות? בשעת ס'איז געקומען די שאלה אין הלכות אבילות, איז געקומען די שמועה אז זיין מאמע עליה השלום איז נסתלק געווארן, זיין מאמע רייזל די מאמע פון די הייליגע חתם סופר איז דעמאלטס נסתלק געווארן. שרייבט דארט די חתם סופר בשעת ער איז געזעצן שבעה, גייט ער ענטפערן די תשובה, האט ער מעיין געווען די שאלה, געזעצן שבעה נאך זיין מאמע, האט ער מעיין געווען, האט ער געשריבן דארט א שיינע הערות, ער שרייבט דארט פאר זיין שווער, טאמער די שווער איז א גברא קפדן זאל די שווער נישט קוקן די תשובה, זאל עס אוועק לייגן אויף תשעה באב שחל להיות בשבת, יענע יאר איז געווען תשעה באב שחל להיות בשבת, דעמאלטס מעג מען לערנען הלכות אבילות, און טאמער ביני לביני. בנה המקדש יבולע המוות לנצח, מעג מעג מען זיכער קוקן די תשובה. שרייבט דארט דער חתם סופר, ער האט געשריבן הערות אויף מסכת שמחות, מסכת שמחות איז געשטעלט אויף די ענין פון אבילות, שרייבט ער דארט אין מסכת שמחות שטייט דארט, פרק ג', ויתר מכן מען לעבט צו לאנג אסאך מאל, חיים של צער, הסברתי, פארוואס איז א חיים של צער אז מען לעבט איבער אכציג יאר אסאך מאל אכציג ניינציג, די רוב בני אדם אינם מפליגים יתר מגבורות רוב מענטשן לעבן נישט ביז איבער אכציג, נמצא לא נשאר לזה שום צוות האט ער נישט קיין קאמפאני, רוב האנשים גילו כבר ומעשה בני נעורים די געווענליך עלטערע אידן האבן נישט ליב וואס די אינגעלייט טוען, לא יכשרו בעיניו. און ממילא חייו הם חיים צער או חברותו או מיתתו, על כל פנים זעהט מען דאך חתם סופר האט אויך געלערנט אז היות דער חתם סופר האט טאקע נישט אנגעקומען ביז די אכציג, חתם סופר איז נסתלק געווארן ביי די 77 די הייליגע חתם סופר, אבער על כל פנים זעהט מען פון דעם צו ווייט מאריך זיין אין אמן יותר מדאי אינו אלא טועה. צופיל נישט, אבער די שיעור, די שיעור וואס שטייט אין שולחן ערוך איז מ'זאל מאריך זיין אזוי לאנג ווי ס'נעמט צו זאגן די ווארט קל מלך נאמן, אזוי לאנג זאל מען מאריך זיין, דאס איז די שיעור, כ'וועל זאגן די לשון פונעם מחבר, סימן קכ"ד, ולא יענה אמן קצרה, נישט צו קורץ, אלא ארוכה קצת, כדי שיוכל לומר קל מלך נאמן, אזוי לאנג דארף נעמען די אמן מ'זאל קענען זאגן די דריי ווערטער קל מלך נאמן, ולא יאריך יותר מדאי, שאין קריאת התיבה נשמעת כשמאריך יותר מדאי, ווען מ'זאגט צו לאנג איז אויך נישט גוט, מ'זאל זאגן אזוי לאנג נישט צו קורץ נישט צו לאנג, בערך אזוי לאנג ווי עס נעמט צו זאגן די דריי ווערטער קל מלך נאמן. זעמיר געוואר געווארן יעצט אז אמן איז א חלק פון די ברכה. אמן איז א חלק פון די ברכה, איז דא דריי זאכן וואס מ'דארף זייער אכטונג געבן, גאר שארפע גמרות אויף די ענין פון אמן, נישט אויסלאזן דעם אלף פון אמן, געהעריג ארויסזאגן די קמץ אלף, נישט אויסלאזן די נון פון אמן, ס'זאל נישט זיין קיין קטיפה און נישט קיין חטיפה, און ס'זאל נישט זיין קיין יתומה, מ'זאל וויסן אויף וואס מ'ענטפערט אמן, און אין יתומה ליגט אויך אז מ'זאל נישט ענטפערן צו פרי און מ'קען נישט ענטפערן צו שפעט. כ'האב געזען בשם דעם הייליגער רבי שמעלקע פון ניקלשבורג, זאגט עס נאך פון ארי הקדוש אויך, א זייער הייליג ווארט, זייער הייליג ווארט, ס'איז דא א ענין אז מ'זאל מאכן א ברכה אמן זאל זיין איינער דארט מ'זאל ענטפערן אמן, אונז האבן פריער געשמועסט, אמן איז א חלק, ס'איז דא אור זרוע, דעם. משנה ברורה ברענגט עס אראפ, די ביאור הלכה ברענגט עס אראפ, ער זאגט אז מען פסק'נט נישט אזוי, אבער ער וויל זאגן אז אפילו טאמער די ציבור, למשל איינער הערט קידוש, איינער מאכט קידוש אין שטוב, און די עולם איז געווען פארטראכט און מען האט נישט געענטפערט אמן, עס קען זיין די בעל הקידוש, די בעל הבית אליינס האט אויך נישט יוצא געווען. עס פסק'נט נישט אזוי להלכה, אבער די אור זרוע ברענגט אזא מין זאך. ער ברענגט אזא מין שמועס, זעט מען אמן איז א חלק פון די ברכה, האט מען געהאט דריי זאכן, אז מען קען נישט בוצע זיין, ער דארף אינזין האבן, און אמן נאך די ווארט אמן. איז דא א ענין מען זאל זאגן אמן, מען זאל ווארטן מען זאל צורופן איינעם מען זאל זאגן אמן, אדער ברכת השחר באלד וועט מען זען אז מען זאל זאגן אמן. איז וואס איז איינער איז אליינס האט נישט, ער איז אליינס אין בית מדרש, אליינס אין שטוב, ער האט נישט ווער זאל ענטפערן אמן, וואס געשענט? אבער ער וויל שטארק. זאגט דער הייליגער רבי שמעלקע אז דער אייבערשטער באשאפט א מלאך וואס דער מלאך ענטפערט אמן, עס קומט אראפ א מלאך מן השמים וואס ער ענטפערט טאמער ער איז מקפיד אייביג, זאגט ער זייער שיין שטייט אין איוב כ"ג, ויהי באחד ומי ישיבנו ונפשי אפתה ויעס, מען זאגט עס די הייליגע טעג ביי די פיוטים, ויהי באחד ומי ישיבנו, טאמער איינער איז אליינס, באחד איז אליינס, ומי ישיבנו, ס'נישט דא ווער זאל אים ענטפערן אמן. וואס געשענט ונפשו אפתה, אבער ער וויל דאך יא ענטפערן, ער וויל יא איינער זאל אים ענטפערן אמן, ויעש ווערט באשאפן א מלאך וואס דער מלאך ענטפערט אמן, הערט א ווארט, ויהי באחד א מענטש איז אליינס, האט נישט ווער זאל אים ענטפערן אמן, אבער מי ישיבנו, ווער גייט אים ענטפערן, אבער ונפשו אפתה, ער וויל יא איינער זאל ענטפערן אמן, ויעש ווערט באשאפן א מלאך וואס ער גייט ענטפערן אמן. ביי קדיש איז מ'דארף נישט אזוי אכטונג געבן ביי ואמרו אמן, טאמער די בעל תפילה זינגט און ער איז מאריך ביי ואמרו אמן מעג מען יא ענטפערן אמן פארדעם, ס'הייסט ביים מברך זיין ישראל בשלום האבן מיר פריער געשמועסט, ביי יעדע ברכה אין שמונה עשרה דארף מען ווארטן ווילאנג ער זאגט נישט די לעצטע אות, ווילאנג ער ענדיגט נישט די מ' סתימה פון בשלום אדער די ח' פון חנה המבעיר לסלוח טאר ער נישט ענטפערן קיין אמן, אז נישט איז אמן יתומה, אבער ביי דאמירן בעלמא ואמרו אמן וויבאלד ער זאגט דאך ואמרו אמן ס'גייט דאך צוזאמען און זאל מען אלע זאגן אמן, דעמאלטס דארף מען נישט אזוי אכטונג געבן צו ווארטן ווילאנג ער ענדיגט די אמן די נ'. ביי קדיש זאגט די משנה ברורה וויבאלד ער. עיקר האט ער שוין די עיקר בקשה האט ער שוין געענדיגט, מילא דארף מען נישט ווארטן ווילאנג ער ענדיגט ואמרו אמן קען מען שוין זאגן אמן. נאך א זייער ווייטאגליכע זאך, איך בין נאך אנגעווייטאגט ווייל היינט ביי שחרית האב איך געהאט די פראבלעם, ס'איז געווען א בעל תפילה, זייער א פיינע בעל תפילה, א צדיק, פיין געדאווענט, אבער ער האט נישט געווארט ביי מגן אברהם, ביי יעדע ברכה האט ער גלייך אנגעהויבן, השם מגן אברהם, אתה גיבור, נישט געגעבן קיין צייט. ער גלייך אנגעהויבן מחיה המתים דארף מען זיך אפשטעלן מען דארף זאגן נקדישך, אבער ביי קל הקדוש גלייך אתה חונן. מעג מען ענטפערן אמן? זאל מען ענטפערן אמן? מעג מען ענטפערן אמן? אפשר טאר מען נישט? ער האט שוין אנגעהויבן אתה חונן קענסטו שוין נישט זאגן אמן ביי קל הקדוש אונז האבן דאך געשמועסט אמן איז א חלק פון די ברכה. די משנה ברורה אין סימן קכ"ד זאגט אז מען טאר נישט ענטפערן אמן. די מקור איז א שערי תשובה, די שערי תשובה ברענגט א ברכי יוסף בשם מהר"י מולכו שליח ציבור שסיים מגן אברהם און ער האט גלייך אנגעהויבן אתה גיבור ער האט נישט געגעבן קיין ספעיס, קען מען נישט ענטפערן אין יכול שוב לענות אמן, דאפילו כבר כלה עניית אמן האט מען געהאט דא א אמן דאך א חלק פון די ברכה, איז ממילא האט שוין אנגעהויבן אתה גיבור קענסטו שוין נישט זאגן אמן אויף. מגן אברהם, כל שכן אם כבר התחיל ברכה אחרת, שוין פארטיג די ברכה. זייער א וויכטיגע זאך, מען דאווענט אביסל, הא? אבער אבער די שליח ציבור איז דאך געגאנגען פארטיג, פארוואס? ווייל די שליח ציבור איז נישט געגאנגען, דארט רעדט מען די שליח ציבור איז נישט געגאנגען ווייטער, אבער דא אז די שליח ציבור איז געגאנגען ווייטער, איז א שאלה צו מעגסט ענטפערן אמן, ס'האט זיך שוין געענדיגט, מגן אברהם איז שוין פארטיג, האלט שוין ביי אתה גיבור. איז יעצט אזוי, איז די משנה ברורה ענדיגט. אין סעיף קטן ל"ז אז מען טאר נישט ענטפערן אמן. בעוונותינו הרבים, הרבה אנשים נכשלים בזה כשמתפללים לפני העמוד, שחוטפין להתחיל ברכה שלאחריה תיכף אחר סיום הברכה שלפניה, און שאסור שוב לענות אמן עליה. מען טאר נישט. כ'זעה די בצל החכמה דער בצלאל שטערן געווען א גרויסער גאון, ער שרייבט אין א תשובה אין חלק ה', ער שרייבט אז ס'איז נישט מוכרח, מען מעג ענטפערן אמן. ער וויל זאגן אז מען מעג יא ענטפערן אמן ווייל פשט איז ס'איז דאך נאך בתוך כדי דיבור הגם ער איז געגאנגען ווייטער דו מעגסט ענטפערן אמן. איז באמת איז מען קען דן זיין דערויף מען קען דן זיין משנה ברורה האלט מען טאר נישט ענטפערן אמן ער זאגט ס'איז נישט מוכרח ס'קען זיין ס'קען זיין מען מעג ענטפערן אמן אבער די שליח ציבור האט געדאווענט א ברכה לבטלה ער האט נישט געהאט קיין תשעה עונים דאס איז זיכער אז די אמן די שאלה איז ס'דא אמאל למשל אונז וועלן באלד זעהן אויפן טעלעפאן איינער הערט ווי איינער זאגט אמן, ער מאכט א ברכה אויפן טעלעפאן, ער לערנט מיט זיין חברותא, יענער מאכט א שהכל, אדער ער הערט, מען גייט דא באלד זאגן קדיש, ס'איז דא אידן וואס הערן אויס, זאלן וויסן אז אונז נישט נאר די אידן וואס זיצן דא יעצט ביים שיעור, נישט נאר זיי האבן א זכות אז זיי זיצן דא ביים שיעור, זיי זענען מזכה את הרבים, ס'איז אסאך אידן וואס הערן אויס אויפן טעלעפאן, וואס הערן אויס די שיעור, מען הערט אלץ. שמועס צוריק, איז ממילא האבן זיי א זכות נישט נאר אין די תורה וואס מען לערנט דא תורת רבים, האבן זיי א חלק אין די אלע וואס הערן אויס די טעלעפאן, מען גייט באלד זאגן קדיש, מיט די אלע אידן וואס הערן אויפן טעלעפאן גייען זיי הערן קדיש, מעגן זיי ענטפערן אמן? זיי מעגן ענטפערן אמן, זיי דארפן נישט אבער זיי מעגן. ס'דא אמאל מען מעג ענטפערן אבער ס'איז נישטא קיין חיוב, מען קען זיי נישט נוצן פאר תשעה עונים. אפילו זיי מעגן ענטפערן. סאו ממילא וועט אויסקומען אז טאמער די בעל תפילה האט אנגעהויבן אתה גיבור, ס'קען זיין די בצל החכמה קריגט זיך אויפן משנה ברורה האלט אז מ'מעג יא ענטפערן אמן, מ'מעג אפשר ענטפערן אמן אבער די אמן גייט נישט ארויף מער, דער בעל תפילה האט געענדיגט זיין ברכה ער האט שוין אנגעהויבן אתה גיבור, אויף זיין ברכה מגן אברהם האט ער נישט געהאט קיין תשעה עונים. ממילא קומט אויס ס'שטייט אין סימן קכ"ד, קרוב הדבר אז די ברכה די שמונה עשרה איז א ברכה לבטלה, איז ממילא. איז א יעדער בעל תפילה דארף אכטונג געבן, איינס אז ער שטערט די ציבור פון ענטפערן אמן איין עבירה, צווייטנס אז ער זאגט חזרת הש"ץ אזוי ווי ער וואלט ווען געדאווענט פאר זיך, ער האט נישט קיין דין חזרת הש"ץ ווייל ס'נישט דא קיין תשעה עונים, ס'נישט דא קיין ניין אידן וואס ענטפערן אמן פאר אים, איי זיי מעגן ענטפערן אמן, די בצל החכמה זאגט אז מ'מעג ענטפערן, בצל החכמה זאגט טאקע מ'מעג ענטפערן, מ'מעג ענטפערן אבער ער האט נישט זיין ברכה, ער האט שוין אנגעהויבן אתה גיבור, ער איז שוין פארטיג. ס'דא אמאל מען מעג ענטפערן אבער ס'מיינט נאכנישט אז מ'איז א חלק פון די מנין, עס הייסט נישט קיין תשעה עונים, איז ממילא קומט אויס איז עס. כ'האב דיר נישט געגעבן חוטא ומחטיא ווייל אסאך מאל זענען זיי שוגגים, כ'וויל נישט זיין אזוי שארף בציבור וויל איך נישט זיין אזוי שארף, פריוואט דארף מען יענעם זאגן יא גאר שארף, ער זאל ווארטן, ער זאגט מגן אברהם זאל זיך געבן א pause, נעמט מ'רעדט דא פון seconds, דריי seconds דארף מען געבן, צוזאמרעכענען אכצן ברכות איז ווייניגער ווי א מינוט. און מען געבט אוועק צייט, מען גייט אוועק צייט, אונז האבן דאך געהאט אז מאריכין לו ימיו ושנותיו, מען גייט דאך האבן אזויפיל לאנגע יארן אז טאמער מען ענטפערט יא אמן ווי ס'דארף צו זיין, וועט דאך האבן אזויפיל מינוטן וועט ער האבן, די פאר מינוט וואס ער געבט אוועק פאר די אמן, גייט דאך האבן אריכות ימים ושנים, נישט נאר ער, אלע, די גאנצע מנין, אלע אידן, א איד דאווענט מיט צען אידן האט ער צען מאל אכצן, 180 אמן וואס איז ניינצן ברכות, 190 אמן וואס מען ענטפערט. בעל שמונה עשרה האט א זכות, און פארקערט טאמער איז מקצר, לאזט נישט קיין צייט זיי ענטפערן אמן חס וחלילה, איז ממילא איז א געוואלדיגע זכות טאמער מ'געט די pause פון א מינוט, גאנץ שמונה עשרה אולי וועט אויסקומען א מינוט, די דריי פיר seconds נאך מגן אברהם, נאך הקל הקדוש, נאך חונן הדעת, לאז די ציבור ענטפערן אמן כדת וכדין. מ'האט פריער געשמועסט אז טאמער איינער קומט אריין אדער איינער האט זיך פארטראכט און ער הערט די ציבור ענטפערט אמן מעג ער ענטפערן אמן אפילו ער האט נישט געהערט די ברכה, אבער ער דארף וויסן אויף וועלכע ברכה ער ענטפערט אמן, ער דארף וויסן אויף וועלכע ברכה, אפילו ער האט נישט געהערט די ברכה קען ער ענטפערן אמן, און אפילו עס איז שוין דורכגעגאנגען א צוויי seconds פון די בעל תפילה האט געענטפערט, עס קען זיין שוין מער ווי תוך כדי דיבור, אבער וויבאלד די ציבור האלט נאך אינמיטן אמן איז ער נאך א חלק פון די ברכה. באלד שמועסן, כ'האב געזען, כ'האב געזען. אז טאמער איז מסופק, טאמער איז מסופק, זעהן ס'דא א פירוש מילי דחסידות אויף ספר חסידים, ער וויל זאגן אז טאמער איז מסופק, וויבאלד ס'איז א ספק דרבנן קען מען מיקל זיין, טאמער איז מסופק קען מען מיקל זיין. כ'זעה נאך א אינטערעסאנטע חידוש ברענגט ער דארט אין מילי דחסידות אויף די ספר חסידים אות י"ח ברענגט ער די מילי דחסידות איז א שיינע זאך טאמער איינער האט בטעות געענטפערט א אמן יתומה ער האט צו פרי געענטפערט אמן ער דערמאנט זיך ער איז געווען ביי א שיעור מיטוואך פרשת בהעלותך מען האט געהערט ביים שיעור האט מען געהערט אז מען טאר נישט ענטפערן אמן יתומה ער האט געענטפערט אמן ביי המברך את עמו ישראל בשלום האט ער געענטפערט נאך פאר ער האט געהערט די מ' סתומה. און ער האט זיך דערמאנט אז מען טאר נישט, איז קען מען זאגן ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד, אזוי ווי אויף א ברכה לבטלה קען מען זאגן ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד, איז הוא הדין אויף א אמן יתומה, אמן חטופה, אמן קטופה, טאמער מען זאגט ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד קען מען מתקן זיין די פגם פון א אמן יתומה אדער אמן חטופה אדער אמן קטופה. נאכדעם איז דא א אינטערעסאנטע מחבר, מחבר זאגט העונה אמן לא יגביה קולו יותר ממברך, אז מען דאווענט דא מנחה האט מען נישט קיין פראבלעם ברוך השם דא דאווענט מען מיט א קול, אזוי ווי די הייליגע רמב"ן זאגט אין פרשת בא בקול חציפין מען דארף דאווענען מיט א קול, טאמער איז דא אסאך מאל א שליח ציבור וואס דאווענט זייער שטיל, שטייט אין מחבר מען זאל נישט ענטפערן אמן לא יגביה קולו יותר ממברך מען זאל נישט זאגן העכער ווי מהמברך. אבער אלע נושאי כלים ברענגען אז טאמער זיין מחשבה איז ער וויל אויפוועקן דעם עולם אביסל, האט א גוטע מחשבה אביסל מעורר זיין די מחשבה, מעג ער יא ענטפערן העכער פון די מברך. ס'דא א זייער אינטערעסאנטע גמרא אונז וועלן עס באלד שמועסן אביסל מער באריכות, ס'איז א מחלוקת איז גדול העונה יותר מן המברך, ס'קען זיין איינער וואס ענטפערט אמן איז נאך מער פון דער וואס מאכט די ברכה, וואס איז די סברה? איינער מאכט א ברכה ברוך אתה ה' אלוקינו מלך העולם געבענטשט ביסטו גאט אונזער גאט קעניג פון די גאנצע וועלט המוציא לחם מן הארץ, דער וואס ענטפערט אמן איז נאך מער פון דעם מברך. איז די ספר חסידים אות י"ח זאגט ער זייער אינטערעסאנטע זאך. ווייל איינער וואס מאכט א ברכה זאגט ער נאר אדני ברוך אתה, מען זאגט נישט היינט ארויס די שם הוויה, מען זאגט נאר אדני. מה שאין כן אמן, זאגט די ספר חסידים, איז צוזאמגעשטעלט פון ביידע שמות, אמן איז 91, הוויה איז 26, אדני איז 65, איז ממילא באלד האסטו אין זין ביידע שמות ביי אמן, איז ממילא האסט גדול העונה יותר מן המברך, האסט נאר די שם אדני, הגם אין שלחן ערוך שטייט ביי יעדע. אדני דארף מען אין זין האבן הוויה, אבער על כל פנים אמן זאגסטו ארויס. צדיק א' האסטו הוי' אדני, וועגן דעם זאגט מען אונז ביים דאווענען, דאס זאגן מיר יעדן טאג, ברוך השם אלקי ישראל מן העולם, אמן והלל לה'. וואס איז די אמן והלל לה'? ווייל אמן איז 91, הלל איז וויפיל? 65 כמנין אדני. השם איז 26. אמן, די ווארט אמן איז הלל לה'. האסט די 65 פון אדני, און דו האסט סיי די הוי', אזוי זאגט די ספר חסידים, ספר חסידים געווען א ראשון, רבי יהודה החסיד. ער זאגט אז דאס איז די אמן, האמיר שוין א נייע מחשבה וואס מ'קען אינזין האבן. האמיר שוין איין מחשבה וואס מ'דארף אינזין האבן ביי אמן. קל מלך נאמן, דארף אינזין האבן אז אלעס וואס דער מברך זאגט איז אמת, מחיה מתים, כאן המרבה לסלוח, איך גלייב די אייבערשטער איז רוצה בשובה, ס'איז אמת, און די ס'זאל אזוי מקוים ווערן, די אייבערשטער זאל מקבל זיין אונזער תשובה. און נאך א זאך איז הוי' אדני, אמן איז הוי' אדני. כ'האב געזען מדבר קדמות, די חידא ברענגט אז בימי הראשונים איז געווען אזאלכע מכשפות וואס פלעגן מזיק זיין אידישע קינדער. עס איז געווען מכשפות וואס פלעגן נאך בימי הראשונים נאך געווען וואס האבן געהאט די כח הכישוף זיי האבן געקענט מזיק זיין אידישע קינדער. ברענגט ער דארט ער געזען א כתב יד אזוי ברענגט די חידא אז עס איז געווען איין מאל וואס מען האט געוואלט איינעם מזיק זיין א אידיש קינד האט די מאמע האט די מכשפות געזאגט אז מען קען גארנישט טון ווייל די מאמע האט היינט געזאגט ניינציג מאל אמן. אונז ווייסן מיר אז א יעדע איד יא צדיק שטייט אין ארי הקדוש די ווארט צדיק האט אין זיך פיר ווערטער. פיר אותיות. ס'מיינט פיר ווערטער. צדיק קומט מיר לאזן הערן אז מ'דארף זאגן ניינציג מאל אמן יעדן טאג. ד' מיינט פיר קדושות, מ'זאגט קדוש ביי ברכת היוצר, שמונה עשרה, ובא לציון, ביי מנחה זאגט מען קדושה. י' צען קדשים די מינימום, און ק' איז מאה ברכות. דאס איז די ענין פון צדיק. לפי זה וואס אונז האבן פריער געשמועסט אז די מקור פון ענטפערן אמן איז פון די פסוק פתחו שערים ויבוא גוי צדיק שומר אמונים שאומרים אמן, די גמרא מסכת שבת איז זייער גוט פארוואס די מספר צדיק, פון די פסוק זעהט מען ויבוא גוי צדיק די הייליג פאלק די גוי צדיק וואס זאגט ניינציג מאל אמן א טאג שומר אמונים שאומרים אמן, דאס איז די געוואלדיגע זאך, זעהט מען ניינציג מאל אמן האט א געוואלדיגע כח פון שמירה פאר די קינדער, ברוך השם אונז זעמער אלע טאטעס זיידעס פון קינדער, זעמער בפרט דארף מען שמירה ברוחניות בגשמיות בגשמיות ברוחניות דארף מען א שטארקע שמירה, איז די צדיק אמן זאגט די הייליגע חידא האט א כח פון שמירה אכטונג צו געבן אפילו אויף די קינדער, די מאמע האט געזאגט ניינציג מאל אמן האט עס געהאט א שמירה אויף די קינדער. די פרישה זאגט נאך א זאך וואס מען דארף אינזין האבן ביי אמן, אמן איז א לשון פון שבועה, דאס האט מען געהאט אין פרשת נשא, אמרה אשה אמן אמן, ס'איז א לשון פון קבלה אונז זעמער מקבל, און ס'איז א לשון פון אמונה. און ער ברענגט טאקע די דריי פסוקים והשביע הכהן את האשה ואמרה האשה אמן אמן, שטייט ביי פרשת כי תבוא. הר גריזים הר עיבל ואמר כל העם אמן איז א לשון פון מקבל זיין, און אמונה שטייט ביי יהוידע ויאמר אמן כן יעשה ה' ס'איז א לשון פון גלייבן, איז מילא אמן איז א לשון פון מקבל זיין, גלייבן, א לשון פון א שבועה. פריער געשמועסט אויב איינער הערט א ברכה אויף א טעלעפאן איז נישט מחיוב צו ענטפערן אמן אבער ער מעג ענטפערן אמן, אבער טאמער איינער הערט א טעיפ ווי מ'האט געמאכט א ברכה פריער אויף דעם זאל מען נישט ענטפערן קיין אמן. בשעת מעשה טאמער יענער מאכט א ברכה מעג מען. טאמער איינער האלט אינמיטן לערנען, עס מאכט זיך אמאל מען זיצט אין בית מדרש און מען לערנט מיט א חברותא, מען לערנט, נישט מען שמועסט, מען שמועסט דארף מען ענטפערן אמן זיכער. טאמער מ'האלט אינמיטן לערנען איז מען נישט מחיוב צו ענטפערן אמן, בפרט טאמער ס'שטערט פון לערנען איז מען נישט מחיוב צו ענטפערן אמן והעוסק במצוה פטור מן המצוה. שטייט אין שולחן ערוך אין סימן ו' אז ס'דא א ענין מ'זאל זאגן ברכת השחר מ'זאל זאגן אמן, ס'דא א ענין וואס איז געווען אין אסאך מקומות האט זיך אזוי געפירט אז אפאר מענטשן האבן געזאגט ברכת השחר נישט נאר די בעל תפילה, נאך איינער האט געזאגט נאך איינער האט געזאגט, שטייט אין מחבר יש נוהגין שאחר שבירך אחד ברכת השחר וענו אחריו אמן חוזר אחד ועונים אמן ומברך ועונה אחריו אמן, זאגט די מגן אברהם פארוואס? מ'האט שוין געהערט איינמאל ברכת השחר וואס דארף מען עס הערן נאכאמאל? נראה לי שעושין כן כדי לענות צדיק אמנים כמו דאיתא בזוהר חדש אז ס'דא א ענין מ'זאל זאגן ניינציג מאל א טאג אמן. געזען די הייליגע תפארת שלמה זאגט עס צוויי פלעצער, זאגט עס שער התפילה און ער זאגט עס סיי אין פרשת יתרו, עס קען זיין עפעס א שייכות מיט והיית לנו לעיניים די וואכעדיגע סדרה משה רבינו רעדט צו חובב צו יתרו, זאגט ער פארוואס גדול העונה אמן יותר מן המברך, זאגט ער זייער שיין. זאגט א איד דאנקט דעם אייבערשטן אליינס אויף זיך, פקח עיוורים איך קען זען. זייער שיין. אבער איינער הערט און ער זאגט אמן, ער פרייט זיך אז מיין חבר זעט, מיין חבר קען גיין, המחיה מצעדי גבר, מיין חבר קען זיך אויפשטעלן, זוקף כפופים, און ער ענטפערט אמן, איז נאך מער ווי די מענטש אליינס, א מענטש אליינס דאנקט דעם אייבערשטן, ער איז דאנקבאר פארן אייבערשטן אז ער קען זיך אויפשטעלן, ער קען זען, אבער אז זיין חבר דאנקט מיט מיט אים, און ער זאגט אמן, איז גדול העונה יותר מן המברך, ס'איז נאך א גרעסערע מדריגה. תפארת שלמה זאגט עס ביי יתרו אויך. פרשת יתרו, וואס איז די גרויסקייט פון יתרו? יתרו איז נישט געווען קיין חלק ביי יציאת מצרים, וואס האט ער זיך אזוי געפרייט ויחד יתרו, ברוך השם אשר הציל אתכם, דאס איז די מדריגה פון יתרו, ער האט זיך מיטגעפרייט מיט די אידן אפילו ער איז נישט געווען קיין חלק פון די צרה, ער איז נישט געווען קיין חלק פון די גאולה, אבער ער האט זיך אזוי געפרייט ווען די אידן זענען אויסגעלייזט, דאס איז די מעלה פון יתרו ויחד יתרו, און דאס איז די פרשה די וואך, משה רבינו האט אים געבעטן והיית לנו לעיניים, על כן ידעת חנותנו במדבר, דו ווייסט. וואס מיינט במדבר כלל ישראל כאיש אחד דו האסט דיך יא געפרייט מיט אונזער הצלה אפילו ביסט נישט געווען קיין חלק והיית לנו לעיניים דו מאכסט לעכטיג אונזער אויגן וויאזוי א איד דארף זיך פירן מיט א אנדערע ווען איינער הערט ווי יענער זאגט פקח עיוורים wow מיין חבר זעט מיין חבר איז אויפגעשטאנען היינט זעענדיג אמן אה ער מאכט די ברכה איך דאנק דעם אייבערשטן אויך איך בין מסכים צו דעם המחיה מצעדי גבר מיין חבר גייט ברוך השם אויף זיין פיס ער קען גיין ער קען זיך אויפשטעלן ער זעט אמן אויף אזא מין ברכה איז גדול העונה יותר מן המברך. דעמאלטס איז אסאך מאל מ'הערט א מי שברך אין בית מדרש, מ'הערט א מי שברך אין בית מדרש, און די עולם אמאל טאר נישט שמועסן בין גברא לגברא אויך נישט, אבער מ'איז אמאל קוקט מען אריין אין א ספר אמאל, מ'ענטפערט נישט אמן, ס'איז דא א גרויסע ענין מ'זאל ענטפערן אמן אויף יעדע ברכה וואס א איד זאגט, שטייט אין מגן אברהם סימן רט"ו. אז טאמער איינער הערט ווי א איד איז מתפלל אדער ער געבט א ברכה פאר א איד אפילו אן הזכרת השם חייב לענות אמן, אזוי ברענגט די מגן אברהם בשם המדרש, וועגן דעם ענטפערט מען אמן נאך הרחמן, ס'דא אסאך מקומות די מנהג איז נאכן הרחמן נאך יעדע יתברך בשמים ובארץ זאגט מען אמן, נאך יעדע ברכה אפילו ס'איז אן א שם ומלכות זאל מען ענטפערן אמן, ס'איז א באקאנטע רמב"ן, די רמב"ן איז מסביר וואס איז געווען די טענה אויף שרה אמנו. אז זי האט נישט געזאגט אמן, דריי ערביים ווינטשן איר אן, א ניינציג יעריגע פרוי אז זי גייט האבן א קינד, טאר זי נישט לאכן, ותצחק שרה בקרבה למה זה צחקה שרה, וואס איז די טענה אויף שרה אמנו, איז באקאנט די הייליגע רמב"ן, והקדוש ברוך הוא האשים אותה לאברהם למה היה הדבר נמנע בעיניה, וראוי לה זי האט געדארפט גלייבן שתאמין או שתאמר אמן כן יעשה השם, ווען זי זאגט אמן אויף די ברכה וואלט זי געדארפט זאגן אפילו דריי ערביים האבן מיר געווינטשן, זעט מען א אמן אפילו אויף יעדע ברכה וואס א מענטש זאגט, אמן האט א געוואלדיגע כח, אפילו א שרה אמנו, ניינציג יאר אלט, דריי ערביים האט די אייבערשטער באשולדיגט, האשים אותה לאברהם למה היה הדבר נמנע בעיניה, פארוואס וראוי לה שתאמין או שתאמר אמן כן יעשה השם, יעדע ברכה וואס א איד ווינטשט אן זאל מען זאגן אמן. אויף אייגענע ברכה זאגט מען נישט קיין אמן, מען טאר נישט זאגן אמן, איין ברכה האמער אונז אשכנזים וואס אונז זאג מיר, אונז זאג מיר אמן, איז בונה ברחמיו ירושלים זאג מיר אונז אמן. ס'איז איינציגסטע ברכה, פארוואס עפעס דאס? דער מחבר לערנט, דער מחבר הערט. לערנט און די ספרדים פירן זיך אזוי אז ס'איז דא נאך פיר וואס מ'דארף ענטפערן אמן, שומר עמו ישראל לעד ביי מעריב אדער שבת הפורס סוכת שלום עלינו, ביי שמונה עשרה המברך את עמו ישראל בשלום ענטפערן זיי אמן ווייל ס'ענדיגט זיך דארט א סעט פון ברכות, ביי ישתבח יעדן טאג זאגן זיי מער קל חי העולמים זאגן זיי אמן. הוא הדין ביי הלל יהללוך מלך מהולל בתשבחות זאגן זיי אויך אמן. יעדע מאל ס'דא צוויי אדער מער ברכות צוזאמען, אויף די לעצטע ברכה ענטפערט מען אמן. אונזער מנהג איז נישט אזוי, אונזער מנהג איז נאר ביי בונה ברחמיו ירושלים אמן, ווייל דארט הייבט זיך אן די ברכה פון די רבנן, די ערשטע דריי ברכות איז א דאורייתא, און די. פערטע ברכה הטוב והמיטיב איז א דרבנן, איז אונזער מנהג איז נאר ביי בונה ברחמיו ירושלים אמן, אבער ס'איז א נפקא מינה פאר אונז אויך, ס'מאכט זיך ביי מעריב אמאל, מען זאגט שומר עמו ישראל לעד, און מען ענדיגט צוזאמען די שליח ציבור, טאמער מ'האט געענדיגט גואל ישראל אדער מעריב ערבים צוזאמען מיט די שליח ציבור פונקט צוזאמען, טאר מען נישט ענטפערן קיין אמן, ווייל ס'זעהט אויס ווי ער ענטפערט אויף די אייגענע, הגם ער ענטפערט אויף די שליח ציבור, אבער וויבאלד ער האט געענדיגט צוזאמען מיט די שליח ציבור, קען ער נישט ענטפערן קיין אמן. אבער ביי שומר עמו ישראל לעד וויבאלד די מחבר האלט אז מען דארף ענטפערן אמן אפילו אויף די אייגענע ברכה, איז טאמער איינער ענדיגט שומר עמו ישראל לעד צוזאמען מיט די שליח ציבור, אדער ביי פסוקי דזמרה האט ער געזאגט מלך יחיד קל חי העולמים צוזאמען מיט די שליח ציבור זאל ער זאגן אמן. און הוא הדין ביי הלל אויך, טאמער מלך מהולל בתשבחות ענדיגט ער צוזאמען מיט די שליח ציבור, מעג ער ענטפערן, אבער ביי אנדערע ברכות טאמער ער ענדיגט די זעלבע ברכה טאר ער נישט, טאמער ער ענדיגט א אנדערע ברכה, למשל טאמער איינער האט געענדיגט א ברכה גואל ישראל און די שליח ציבור האלט שוין ביי שומר עמו ישראל לעד, מעג ער ענטפערן אמן ווייל ער ענטפערט נישט אויף זיינס א אנדערע ברכה. טאמער ס'איז פונקט די זעלבע ברכה צוזאמען מיט די שליח ציבור, מעג ער נאר ביי די פיר ברכות. קומט אויס הגם ספרדים אייביג ענטפערן זיי ביי שומר עמו ישראל לעד און ביי המברך את עמו ישראל בשלום און הוא הדין ביי הלל און ביי פסוקי דזמרה, אבער ביי אונז, אונזער מנהג איז נישט אזוי, די איינציגסטע נפקא מינה ס'וועט אויסקומען ביי אונז, איז טאמער מען ענדיגט צוזאמען מיט די שליח ציבור, מעג מען ענטפערן אמן. כ'וויל נישט דא מעלים עין זיין פונעם עולם, ס'איז דא היינט זייער אינטערעסאנטע טור אין סימן רט"ו. וואס די טור זאגט אז די גאנצע ענטפערן אמן איז נישט ממש א חיוב, אונז האמיר א מחבר אין סימן רט"ו, השומע אחד מישראל מברך אחת מכל ברכות, אפילו ער האט נישט געהערט, חייב באותה ברכה לענות אחריו אמן. חייב. לענות אחריו, די טור וויל זאגן אז ס'איז א רשות, ויראה דעונין דקאמר לאו חיובא, ס'איז נישט ממש א חיוב. די טור קריגט זיך אויף די גאנצע אמן אז ס'נישט קיין חיוב, ס'איז נאר א רשות, אבער די רמב"ם זאגט קלאר נישט אזוי. מיר זעהן רבי שלמה קלוגער וואס זאגן אפילו די טור וואס ער זאגט אז די גאנצע ענין פון אמן איז א רשות, איז אויך נאר ביי ברכות ברכת הנהנין, אבער מה שאין כן ברכת המצוות איז זיכער אז מ'איז מחויב. אבער למעשה אונז זעמיר געבינדן צו די שולחן ערוך, שולחן ערוך פסק'נט קלאר אז חייב לענות אחריו אמן ס'איז נישט קיין רשות, ס'איז א חיוב צו ענטפערן אמן. כ'האב געזען דעם מעת לעת ממש האב איך געזען מ'קוקט זיך פאר אמאל א שיעור און זוכה זכות פון כח הרבים רעדט פאר א ציבור, האב איך געטראפן א תיבת גומא פון די פרי מגדים האט געמאכט א ספר על התורה תיבת גומא, און תיבת גומא ברענגט דארט אין פרשת האזיני ברענגט ער זייער אינטערעסאנטע זאך, ער וויל זאגן אז אמן אויף ברכת המזון, אמן אויף ברכת התורה, וואס ברכת התורה איז א דאורייתא, ברכת המזון איז א דאורייתא, איז די אמן אויך א דאורייתא. ער וויל אפילו מחדש זיין אז טאמער איינער האלט אינמיטן שמונה עשרה און הערט ווי א חבר בענטשט, דארף מען ענטפערן אמן אינמיטן שמונה עשרה, ווייל די אמן פון ברכת המזון, אמן פון ברכת התורה איז א דאורייתא. אפילו אויף קדושה און קדיש טאר ער נישט מפסיק זיין, ווייל ס'איז א דרבנן. מה שאין כן ברכת המזון איז א דאורייתא דארף מען יא, ס'איז א געוואלדיגע חידוש קומט אויס טאמער א איד בענטשט א ציבור מאכט זיך און די מברך זאגט הויעך הזן את הקול די עולם ענטפערט אמן די אמן אויך א דאורייתא קומט אויס א איד קען זוכה זיין צו צוויי דאורייתא איינס ער בענטשט און איינס די אמן אויף ברכת המזון אדער א איד הערט ווי א חבר זאגט ברכת התורה לעסוק בדברי תורה ברוך אתה ה' יא. המלמד תורה לעמו ישראל לעסוק בדברי תורה איז א מחלוקת, אבער המלמד תורה לעמו ישראל, ברוך אתה ה' נותן התורה און ענטפערט אמן, איז די אמן א דאורייתא, וויבאלד ברכת התורה איז א דאורייתא, איז די אמן אויך א דאורייתא, חידוש נפלא פון די הייליגע פרי מגדים. ס'דא א באקאנטע מעשה. יא, קדיש איז מחויב אויך צו ענטפערן. צו די אלע הלכות פון יתומים צו אלע הלכות איז שייך וויבאלד ביי פשטות איז נישט דא די אלע יתומים אונז האבן פריער געשמועסט ביי ואמרו אמן זיכער נישט ואמרו אמן מעג מען שוין ענטפערן אמן אפילו מען האלט נאך ואמרו ס'נישט דא די ענין פון אבער קטיפה מיט חטיפה נאך אלס מ'טאר נישט צו פרי די צו פרי ענטפערן ווייל ער האט שוין געזאגט די חלק מה שאין כן ביי ברכה ענדיגט זיך ערשט די ברכה דעמאלטס ביי קדיש איז גרינגער לגבי יתומים זיכער. ס'דא א באקאנטע זאך, ס'דא א ספר, ספר הגן, כ'האב עס מיטגעברענגט אפילו, ספר הגן, די מגן אברהם ברענגט אים אראפ כמה פעמים, סימן צדיק ח' ברענגט אים אראפ, ספר הגן איז געווען א מחבר, ס'איז געדרוקט געווארן איבער 400 יאר צוריק, ער איז געווען א איידעם ביי אייניקל פון די לבוש, און ער ברענגט דארט א מעשה וואס ער האט געהערט ביי זיין שווער אין שטוב, זיין שווער. איז געווען א אייניקל פון, ער ברענגט די נאמען רבי אברהם ווארטער, ער האט געוואוינט אין ליסא, און די ספר הגן ברענגט ער. ער ברענגט די גרויסקייט פון אמן, אמן איז די נוטריקון אני מוסר נפשי, א איד, האבן מיר שוין נאך א זאך, אונז האבן שוין אפאר מחשבות אויף אמן, יא קל מלך נאמן, אינזין האבן אז די ברכה אלעס איז אמת, א קבלה, ס'איז א שבועה, און אמן א נייע מחשבה, די ווארט אמן איז אני מוסר נפשי. זאגט א יעדע איד איז זיך מחויב מוסר נפש זיין, ברענגט ער דארט א מעשה אריכות, די עולם קען די מעשה אבער ס'איז א כלי ראשון, ער ברענגט די מעשה וואס ער האט געהערט פון זיין שווער וואס איז געווען א אייניקל פון די לבוש, אז די לבוש איז געווען קודם א רב פון א קליין שטעטל, שפעטער האט מען אים אנגעטראגן די רבנות אין פויזן, אין א גרויסע שטאט, און ער האט מקבל געווען, אבער עס איז געווען איין נושא וואס ער האט נאכנישט געקענט, הלכות קידוש החודש האט ער נישט געקענט. שפעטער איז ער געווען זייער גרויס, מ'זעט אין לבוש אליינס האט ער א גאנצע אין הלכות ראש חודש א גאנצע מערכה אויף קידוש החודש, איז ער געגאנגען זיך לערנען ביי עפעס א גדול א ספרדי מהר"י אבוהב, איז זיך געגאנגען לערנען די. איז אנגעקומען דארט אהין און ער האט געטראפן דארט די חכם די מהר"י אבוהב, א קינד פון פינף יאר האט געמאכט א ברכה, און ער, די לבוש איז געווען פארטראכט, זעט אויס ער האט נישט געענטפערט אמן, און די מהר"י אבוהב האט אים געלייגט אין נידוי, דרייסיג טעג האט ער נישט געלערנט מיט אים, האט ער נישט גערעדט מיט אים, דרייסיג טעג איז ער געקומען זיך איבערבעטן, האט ער געזאגט איך בין דיר מוחל, אבער איך גיי דעם מעשה אין מדינת דארט א אידן, געהאט א ספעציעלע געהאט זייער נאנט זייער קרוב למלכות, יעדע מאל ס'איז געווען א גזירה אויף די אידן האט ער געקענט מבטל זיין, אונטערשטע שורה איז געווען ס'איז געווען אמאל די חסיד די צדיק די רב איז געקומען צום מלך עפעס בעטן שתדל'ן האט ער געזען ס'איז שוין געווען זמן מנחה פונקט איז א גלח להבדיל אריינגעקומען ער האט אנגעהויבן צו פלעפלען דארט זיינע תפילות האט זיך געשטעלט אין א ווינקל און געדאווענט מנחה בשעת ער האט געדאווענט מנחה האט דער גלח געגעבן עפעס א ברכה פאר דעם מלך און ער האט געפרעגט די גלח שפעטער יעדער געענטפערט אמן אויף מיין ברכה האט ער געזאגט מ'האט געזאגט יא האט ער געפרעגט דער איד אויך מ'האט געזאגט ניין דער איד האלט אינמיטן דאווענען שמונה עשרה ער האט נישט געענטפערט אמן. שוין האט ער אנגעהויבן זיך צו וויינען אז זיין ברכה וועט נישט מקוים ווערן, אונטערשטע שורה דער מלך האט אים געהארגעט א מיתה משונה. פארוואס? ווייל ער האט נישט געענטפערט אמן. און דער חסיד איז שפעטער געקומען אין חלום צו א נאנטע חבר, דער חבר איז געווען זייער צובראכן, זיין חבר דער רב איז געווען א צדיק, ער איז געשטארבן א מיתה משונה, איז געגאנגען האט ער געהאט געוואלדיגע. שברון לב איז דער חבר געקומען אין חלום האט אים געזאגט זאלסט וויסן אז דאס איז מיר געקומען איז זיך מיר געקומען ווייל איך האב אמאל געהערט א ברכה איך האב נישט געענטפערט אמן מיר דן געווען כחוט השערה יעצט מידה כנגד מידה בשעת די להבדיל דער גלח האט געזאגט זיין דברי תפלות האב איך נישט געענטפערט אמן האט מען מיך געהארגעט און איך בין נענש געווארן מידה כנגד מידה. ברענגט ער דא אז ער האט אנגעהויבן ארומצוגיין מפרסם זיין די מעשה כדי מחזק זיין די ענין פון אמן, דאס איז אויף די חלק פון מענטשן האבן א פחד פון אונז, האבן מיר פריער געזאגט גאר שארפע לשונות, כתיפו ימיו מתכתפין, מתחטפין, בניו יתומים, דא האבן מיר אזא שארפע מעשה, אונז האבן געהאט גוטע זאכן אויך. פותח לו שער גן עדן, גאר גוטע זאכן, מאריך ימים איז גאר שטארק מאריך ימים, איז ממילא דארף מען וויסן אז יעדע אמן איז נישט פשוט, נאך א צוויי דריי הלכות וואס איז נוגע פאר די ענין פון אמן וועלן מיר פרובירן צו שמועסן. איינער וואס דאווענט לעבן איינעם וואס דאווענט אביסל הויך שטיל שמונה עשרה, מאכט זיך אסאך מאל אידן וואס כאפן נישט אדער זיי האבן א פראבלעם מיט די שמועס, זיי דאווענען אביסל צו הויך שטיל שמונה עשרה, על פי הלכה טאר מען נישט, איינמאל א יאר, צוויי מאל א יאר, ראש השנה, יום הקדוש, שטייט מעג מען דאווענען אביסל משמיע זיין קול, אבער א גאנץ יאר זיכער נישט, איז טאר מען נישט ענטפערן קיין אמן, דארף מען נישט ענטפערן קיין אמן, מען טאר נישט ענטפערן קיין אמן. טאמער איינער מאכט קידוש פאר אנדערע מענטשן, ער האט שוין געהערט קידוש שבת צופרי און ער מאכט פאר אנדערע, איז דא א שטערקערע חיוב אז די ציבור דארף ענטפערן אמן, הגם אונז ווייס מיר, אונז ווייס מיר אז טאמער איינער האט נישט געענטפערט אמן אויף א ברכה האט ער נאך אלץ יוצא געווען, טאמער א פרוי איז געווען פארטראכט ביי קידוש, נישט פארטראכט, זי האט נישט פארגעסן צו ענטפערן אמן, האט זי נאך אלץ יוצא געווען קידוש, אבער טאמער די. בעל מקדש האט שוין יוצא געווען קידוש פריער, נאר ער איז מוציא יעצט מדין ערבות, איז א שטערקערע חיוב אז מ'זאל ענטפערן אמן, אבער על כל פנים לכתחילה דארף מען ענטפערן אמן כדי יוצא צו זיין א ברכה. טאמער מ'האט געהערט פון צוויי דריי מענטשן, מ'זעצט זיך אראפ לחיים נאכן דאווענען, און איינער מאכט א מזונות, איינער מאכט א שהכל, דער מאכט א מזונות אויף, איינער מאכט א שהכל אויף די, איז די הלכה איז דארף מען זאגן צוויי מאל אמן ואמן. ס'הייסט טאמער צוויי מענטשן האבן געזאגט אמן האבן געמאכט א ברכה די זעלבע זאך, אדער איינער געמאכט א שהכל איינער מזונות, זאל מען זאגן אמן ואמן, ס'זאל ארויף גיין סיי אויף די ברכה פון ראובן סיי אויף די ברכה פון שמעון. פריער געשמועסט טאמער ס'איז א שאלה פון ביטול תורה איז מען נישט מחיוב, טאמער איינער דאווענט אין א בית מדרש האט זיך געזעצט לערנען נאכדעם שטעלט זיך א נייע מנין מען זאגט די ברכות און ער האלט אינמיטן לערנען אדער זאגט תהלים, אדער ס'קען זיין אסאך מאל אסאך מאל די בעל תפילה הייבט אן חז. ער זאגט די ברכות, און טאמער ער וועט נישט ענדיגען קרבנות אדער וואס די בעל תפילה גייט גלייך אנהייבן רבי ישמעאל אומר טאמער ער וועט נישט איז דעמאלטס נישט דא, טאמער ער איז עוסק במצוה איז ער פטור מן המצוה קען ער זיך פטר'ן, אבער טאמער איינער האט נישט קיין אנדערע סיבה איז ער מחויב צו ענטפערן אמן אזוי האט מען געהאלטן אין מחבר. מיר ענדיגן יעצט מיט א גמרא מסכת נזיר, די לעצטע שטיקל מסכת נזיר, סוף מסכת שטייט דארט אזוי. אמר ליה רב לחייא בריה חטוף ובריך, א מענטש דארף אריינכאפן צו מאכן א ברכה, וכן אמר ליה רב הונא לרבה בריה חטוף ובריך, פרעגט די גמרא א מברך איז מער אדער א עונה אמן איז מער, והתניא רבי יוסי אומר גדול העונה אמן יותר מן המברך, איינער וואס ענטפערט אמן איז מער ווי א מברך, און רבי נהוראי ברענגט נאך א ראיה שמע אם כך הוא. ווייל געווענליך מען גייט אריין אין א מלחמה ווער גייט אריין קודם גייט אריין די שוואכע שפעטער קומט אריין די באטאליאן וואס קענען שטערקער שיגעליים איז גאר א מלחמה שפעטער קומען די גיבורים און נוצחים זיי זענען מנצח קומט אויס די וואס מאכט די ברכה ער איז אזוי ווי די גילאים ער איז אזוי ווי די שוואכערע סאלדאט שפעטער די אמן דאס איז שוין די גיבורים זיי זענען מנצח די מלחמה ברענגט די גמרא א מחלוקת איינער לערנט אז. מברך איז מער, איינס האט מען געהאט אפאר פשטים פארוואס גדול העונה יותר מן המברך, אדער ווייל ער זאגט נאר הוויה, אדני זאגט אמן איז סיי הוויה סיי אדני, ס'איז צוזאמגעשטעלט פון צדיק א' איז סיי אמן סיי הוויה, דאס איז א ענין. קומט די הייליגע מהרש"א, מהרש"א אין סוף מסכת נזיר, יעדער קען עס נאכקוקן די לעצטע מהרש"א אין מסכת נזיר, זאגט ער אזוי. שמזונותיו של אדם, אונז אלע ווייס מיר, אידן מוטשען זיך אויף פרנסה, אידן דארפן פרנסה, אידן דארפן מחנך זיין זייער קינדער, אידן דארפן געבן פרנסה פאר זייער קינדער, זיי דארפן מפרנס זיין בניו ובני ביתו, קשים כקריעת ים סוף, על כן ציוה הקדוש ברוך הוא, האט דער אייבערשטער געהייסן אז איינער וואס עסט לאוכל ושבע דארף מאכן א ברכה ואכלת ושבעת וברכת שעל ידי זה הקדוש ברוך הוא משפיע ברכותיו להיות לו בריווח מזונות, פארוואס? זאגט ער ווייל יעדע איד האט מקטריגים, יעדע מענטש האט מקטריגים אז מען זאל אים אפהאלטן אזוי ווי ביי קריעת ים סוף איז געווען מקטריגים הללו והללו, איז יעדע פריוואטע איד האט מקטריגים מען זאל אים נישט געבן קיין מזונות, קומט אויס בשעת מען איז דן אויבן אין הימל צו מען זאל געבן מזונות איז א מלחמה, ס'דא מימינים משמאילים, ס'דא וואס האלטן אז ראובן זאל באקומען פרנסה, קומען מקטריגים ניין מען זאל נישט געבן, אזוי ווי ביי קריעת ים סוף קשה זיווגו של אדם כקריעת ים סוף. וואס איז די מלחמה? וויאזוי שלאגן מיר זיך מיט די מקטריגים? איז יעדע ברכה וואס אונז מאכמער איז א מלחמה כבידה קעגן די מקטריגים, זאגט די מהרש"א, כ'זאג נישט שוין קודש. ואלו הברכות הם המליצי יושר וסניגורים טובים לנגד המקטרגים, וועגן דעם איז זה דמעא הברכות ועניית אמן לגולירין המתגרים ולגיבורים המנצחים במלחמה, כי ממש כמו שכתבתי, א יעדע ברכה וואס א איד מאכט ווי ער דארף צו זיין, האט ער ארויסגעשיקט א באמבע קעגן דעם מקטרג, שהברכות הם הגולירין. ועניית אמן, דורך דעם וואס איינער ענטפערט אמן אויף די ברכה, הם הגיבורים לנצח המלחמה נגד המקטריגים, שהם מלאכי משחית, ממילא קומט אויס יעדע מאל אז מען מאכט א ברכה, הערט א איד מאכט א מזונות, ער מאכט א שהכל, האט ער ארויסגעשיקט א קאנאן קעגן דעם מקטרג, טאמער איינער ענטפערט אמן, דאס איז די גיבורים המנצחים, מיט דעם איז מען מנצח קעגן דעם מקטרג, דארף מען וויסן ביי יעדע מאל א איד מאכט א ברכה זאל ער וויסן פירט ער א מלחמה כבידה קעגן דעם מקטרג אז דער איד זאל נישט האבן קיין פרנסה, און טאמער ער געבט די זכות, ער זאגט עס גענוג הויעך, א אנדערער זאל ענטפערן אמן, האט ער ארויסגעשיקט די גיבור לנצח, און מיט דעם האט מען א נצחון, הנוי והנצח ארום די אייבערשטער וויל משפיע זיין גוטס, פותח את ידך ומשביע כל חי רצון, די אייבערשטער זאל אונז משפיע זיין כל טוב, עס געבן שמירה, השם ישמר צאתנו ובואנו מעתה ועד עולם. אמן! שכוח בשם בנין שטערן שטארק באדאנקן הרב הגאון רבי בנימין ברייער דער ווינער דיין שליט"א פאר די געוואלדיגע שיעור. אויך באדאנקן ר' מאיר הערש גרינבוים פאר משתתף זיין אין די היינטיגע שיעור. אויך בעטן די עולם דאווענען נאכאמאל פאר די קאסוב רבי, איך האב געהערט מ'האט אים נאכאמאל גענומען אין שפיטאל, שרגא פייוויש בן מלכה רפואה שלימה בתוך שאר ישראל ונאמר אמן. מען וויל אנווינטשען בשם די גאנצע עולם חבריא פאר הרב חסיד רבי איצק ריינער מאכט א חתונה אייניקל בשעה טובה ומוצלחת מזל טוב. און איך האב ברוך השם זוכה געווען נעכטן ביינאכט מיין טאכטער געווארן א כלה ס'זאל זיין לחיים נאך מנחה. מזל טוב! באלף שמחות! רבי חיים בן עקשיא אומר רצה הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל לפיכך הרבה להם תורה ומצוות שנאמר למען חפץ למען צדקו יגדיל תורה ויאדיר. קדיש. אמן! נו. אמן!